Llamkarqanikum kay taller de papel de reciclaje nisqanchikwan, hinaspaykum sumaqta yacharqaniku riki warmakunawan kay tallerpi. Chaymi Anita hamurqa, hinaspan llamkarqa llapa warmakunawan sumaqta, payqa yachachirqan imaynatan kay llapa papelkunata manaña allin kasqankunata sumaqta musuqpi chayna llamkananchikpaq riki payqa yachachikurqa riki hinaptin kaypi warmakuna sumaqta kusikuspanku llamkarqaku, manaña wischunankupaq ichaqa musuqmanta paykuna imapas llamkayninkunata ruwanankupaq. Hinaspankum chay Anita yachachirqa imaynatan ruwananku, imay chaynata yachachikurqa riki hinaspa llapa uchuy hatun warmakunapas yacharqa, chaynallataq hamurqa mamankupas yachakurqa paykunawan kuska. Hinallataqmi Martinpas yanapakurqa sumaqta paykunawan llamkarqa. Chaymi warmakunaqa riki kunanqa mama pachataqa kuyanqakuña, sumaqtaña paykunaqa kay papelkunata mana allin kaqkunataqa paykunaqpas riki sumaqta musuqmanta imatapas paykunaqa ruwanqa riki llamkayninkunapaq. Chaymi allin. Warmakunaqa manaña llumpay mana allin kaqkunataqa riki wischunqakuñachu, ichaqa paykunaqa sumaqtaña kawsayninkupaq ruwanqa imapas llamkaypaq. Hinallataqmi Rosaliapas hamurqa yanapakuq, warmakunawan llamkarqa. Kaypin kara uchuy hatun kuyayllapaq llamkarqaku warmakuna, sumaqta paykunaqa yachakurqaku, sumaqta paykuna umancharqaku, imaynan kay mama pacha qachachay riki manan allinchu chayqa. Hinaptinmi paykunaqa kay tallerpiqa yachakurqaku ancha sumaqta, ancha kusikuywan, ancha yarpachakuspanku paykunaqa yacharqaku. Mamankupas hamurqan paykunaqa yanapaq. Hinaspaqa sumaqmi kara kay llamkay, warmakunapas kusisqam tukurqa.